Taruih Nabi bajalan, nampak pulo dek Nabi urang yang mancakar wajahnyo, mancabiak dadonyo jo tangannyo surang, jo kukunyo surang nan tabuek dari timah, dicakar dado, dicabiak wajah, cayia budi hancur lebur. Kemudian jamaah kaum ibu dan kaum bapak, elok tu baliak. Dicakar lo lah dado ko baliak, dicabiak-cabiak lo lah wajah ko. Sia ko Jibril? Iko contoh umat engkau Muhammad. Umat ambo nan baa, wahai Jibril? Contoh umat engkau samaso hiduik di dunia, inyo suko mampakecekan aib saudaronyo. Inyo suko mamakan dagiang manusia. Sia tu? Tukang gunjiang, tukang gibah, induak-induak parabola. Di siko ado nyo induak parabola? Indak ado, leh? Alhamdulillah. Kalau di kampuang ambo ado bana induak parabola. Lembie, lembie ampek tu. Babahayo, tinggi sinyal. Banyak siaran dapek inyo. Ndak sinyal aja nan tinggi doh, siaran ge banyak dapek inyo. Di dek kabanyakan sinyal dapek dinyo, jamaah Bapak, di ma jo suduik kampuang, di ma jo suduik nagari, indak laki sia nan indak pulang tangah malam bagai, jaleh bana dek paja ko jamaah kito. Ado nan induak parabola. Di siko ado? Ado induak? Alhamdulillah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, doso gibah, doso gunjiang tamasuak doso yang kabir. Doso nan gadang. Baa mangkonyo tamasuak doso kabir, doso nan gadang? Karano syarat taubat dan doso gibah ko, doso gunjiang ko Allah ampuni, syarat taubatnyo apo? Awak harus mandapekan maaf dari urang nan wak pakecekan atau nan wak pagunjiangan. Di ateh ngalak laki ko. Sudah urang wak pakecekan dari jam 7 sampai jam 9, jam 10 wak mangangkang-ngangkang ka rumah. Pai mamintak maaf, di ateh ngalak tangah tu. Niang, Niang, maafan ambo, Niang. Tadi dari jam 7 sampai jam 9 lah lanyah Niang ambo pakecekan di lapau. Kini ko takana bana, takana kaji nan disampaian dek guru. Kini ambo mamintak mohon maaf lahir dan batin ka Niang, sagalo kecek ambo nan di lapau tadi nan mampakecekan Niang. Lian tiang nan wak model tu jamaah guru, Pak. Kok kalanteh bana nan wak mamintak maaf tu, kiro-kiro urang nan wak pakecekan tu lai langsuang magiah maaf? Ndak, jankan magiah maaf, manggameh-gameh muncuang awak tu. Jo bana nan urang ko, ya. Sudah den ko pakecekan ko malangkah pulo ka mai pai mamintak maaf. Jankan maaf dek dia lai digameh-gameh muncuang awak baka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, Innahu huwas samiul basir. Qala ta'ala aidan, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur marilah samo-samo kito aturkan kehadirat Allah, yang mano Allah pado malam kini masih melimpahkan kito rahmat dan nikmat, kudarat basarato iradat, sahinggo masih diagiah kito nikmat iman, sehat, basarato nikmat kesempatan. Alhamdulillah, dapek kito hadir pado malam kini, yaitunyo dalam rangka memperingati Isra dan Mi'rajnyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan langkah niat, langkah yang kito langkahkan, niat ikhlas yang kito pasang, menjadi amal ibadah bagi kito nan basamo dalam rangka kito memperingati Isra dan Mi'rajnyo Nabi. Mudah-mudahan manambah akan paham, manambah akan ilmu, manambah akan ibadah kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian, salawat dan salam marilah samo-samo kito mohon kapado Allah, agar disampaikan kapado arwah pucuak pimpinan umat sakaliling dunia, parik paga kota Madinah, intan rohani di dalam sarugo, yang bertitelkan Habibillah, yang berbapakkan kapado Abdullah, yang beribukan kapado Aminah. Dilahirkan beliau Rasulullah di kota Makkah, diwafatkan beliau di kota Madinah. Nabi akhir zaman, kata Allah, yakninyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana beliau Rasulullah telah berhasil membawa kita dari alam zulumat kapado alam nur, dari agamo jahiliyah kapado Islamiyah, sebagaimano yang kito rasokan pado saat kini. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, pado kesempatan malam kini, dalam rangka memperingati peristiwa yang sangat bersejarah, memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samo-samo maminta kito kapado Allah, mudah-mudahan kito diakui sebagai umat dan mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado Al-Mukarram, guru kito nan basamo, nan barado di kubah. Walaupun beliau ndak hadir, insya Allah rohaniah beliau basamo-samo kito pado malam kini. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado guru kito selaku khalifah dari beliau nan di Gobah, yang selalu kito tapek-i, yang setia untuk manunjuki kito akan ilmu. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan Allah umurnyo, disehatkan jasmani dan rohani, sahinggo sagalo kaji dan ilmu yang ado di dalam dirinyo berkah kapado kito nan basamo. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado para guru-guru, para alim ulama, imam khatib selaku suluah bendang dalam nagari, yang dak bisa ambo sabuikan namo dan galanyo masiang-masiang, terkhusus kapado guru-guru nan ado di mihrab. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado para niniak mamak, cerdik pandai selaku pemuka adat dalam nagari. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado kaum ibu dan kaum bapak, pemuda dan pemudi, remaja dan remaji, teristimewa kapado seluruh anak santri yang ado di Pondok Pesantren Surau Aia Janiah. Umumnyo sagalo kito yang hadir, ketek ndak tasabuikan dek namo, kok gadangnyo ndak taimbauan dek gala. Umumnyo jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sabagai kato soal mukadimah salam, mangingek manimbang waktu lah manunjuakan jam 12 kurang 10 minik. Jadi, kito lansuang sajo kapado inti pokok acara kito. Yo ka disambuang kaji nan disampaikan dek guru awak tadi? Kiro-kiro jamaah kaum ibu dan kaum bapak, dek karano hari lah manunjuakan jam 12 kurang 10, sampai jam bara awak mangaji malam kini? Ni talok dek awak sampai subuah. Sabana tu lah kawan dek. Dari sabana talok dek awak sampai subuah. Nan di balakang tu, bah. Lai talok dek awak sampai subuah kito mangaji malam kini? Kok talok bana dek awak, den ndak tahu. Sampai subuah. Sadang elok je 5 jam barasiah tu. Apo iyo tu kandak awak yo ndak talok je. Nah, kini samo-samo kito berserah ka diri kapado Allah. Indak kito agiah katak tanggo, sampai subuah atau sampai jam 1, apo ko sampai jam 3. Sangan ma Allah mentakdirkan. Jadi, kito samo-samo berserah diri kapado Allah. Kok talok beko di ambo sampai jam 5, berarti sesuai kandak kito basamo jo kandak Allah. Tadi kan ndak talok kecek guru nak? Yo. Nah, berarti sesuai kandak awak jo kandak. Kok talok di ambo beko sampai jam 3, alhamdulillah. Kok talok beko sampai jam 2, alhamdulillah. Kok talok beko sampai satangah 1, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok talok sampai jam 12 tapek beko. Alhamdulillah. Tapi awak lah tawakal, jadi lah. Kalau lah kito sarahan diri awak kapado Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harato Allah kembali kapado Allah. Tantu bak kecek Tuhan je lai. Yo. Lai redo ati awak manarimo tu? Lai. Sampai jam 12? Lai. Tarimo je, Bang. Oh, baa tu reda tu bakandak lo baliak. Iyo. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, Peristiwa Isra dan Mi'rajnyo Nabi itu adalah peristiwa yang sebenar-benarnya terjadi di dalam diri Rasulullah. Bukan sekedar carito-carito, bukan sekedar carito dongeng, bukan sekedar mitos, tapi betul-betul terjadi di dalam diri Rasulullah. Maka peristiwa itu Allah abadikan di dalam surah Al-Isra. Sebagaimana kata Allah, "Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Yang artinyo, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan seorang hambanya Muhammad lailan minal masjidil haram, pado suatu malam, dari Masjidil Haram kota Makkah kapado Masjidil Aqsa Baitul Maqdis, yang Kami berkahi sekelilingnya, bagi bahwa Kami perlihatkan kepadanya Muhammad sebahagian daripado tando-tando kebesaran ayat Kami. Innahu huwas samiul basir, bahwa sesungguhnya Allah Maha Mendengar dan Maha Melihat. Iko adolah sabagai dalil menceritakan tentang fakta peristiwa Isra dan Mi'rajnyo Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko manandokan bukti-bukti bahwa Isra dan Mi'rajnyo Nabi itu peristiwa yang terjadi di dalam dirinyo Rasulullah. Peristiwa itu Allah abadikan di dalam surah Al-Isra atau di dalam surah Bani Israil. Salah satunyo surah di dalam Al-Quranul Karim yang Allah awali dengan kata-kata subhanallah atau subhanallazi adalah surah Al-Isra. Baa mangko diawali bana dengan kata-kata subhanallah? Karano perjalanan Isra dan Mi'rajnyo Nabi itu perjalanan yang sangaik jauah, mamakan wakatu nan sangaik panjang. Tetapi dek karano kahandak Allah nan balaku, sahinggo jamaah kaum ibu dan kaum bapak, ditampuah dek Nabi hanyo lebih dan kurang 2,5 jam. Tu mangkonyo diawali dengan subhanallah, Maha Suci Allah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Isra dan Mi'rajnyo Nabi terjadi di dalam diri Rasulullah. Pada saat itu beliau sadang berusia 51 tahun 8 bulan 13 hari, sebagaimana yang disampaikan dek anak kito tadi. Setelah 11 tahun beliau diangkek menjadi nabi dan rasul. Bertepatan 51 tahun, 8 bulan 13 hari, patang Akaik malam Senin, tanggal 27 bulan Rajab, dipanggillah beliau oleh Allah untuk menghadap kepada Allah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi, perjalanan Isra dan Mi'rajnyo Nabi Tigo alam yang ditampuh oleh Rasulullah. Yang pertamo, perjalanan syariat. Nan kaduo, perjalanan hakikat. Nan katigo, perjalanan makrifat. Nama perjalanan syariat? Barangkek Nabi diambiak dari rumah Siti Atikah Ummi Hani, dibaok beliau ka Hijir Ismail. Dari Hijir Ismail dibaok beliau ka tapi Talago Zamzam. Dari tapi Talago Zamzam, dijapuik kendaraan oleh malaikat Jibril untuk mambaok Nabi kito Isra. A nan dijapuik? Seekor dabah yang banamo Burak. Ditampuh dek Nabi limo parantian. Yang partamo Thayyibah, nan kaduo Madyan, nan katigo, ha, ndak takana lai. Tadi sampai di buruak tadi. Nan katigo Bukik Tursina, nan kaampek Baitul Lahmi, nan kalimo Baitul Maqdis. Kan ko kaji guru awak tadi dah? Iyo. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Peristiwa Isra dan Mi'rajnyo Nabi banyak mangandung hikmah-hikmah sebagai cerminan untuk kito selaku umat Muhammad. Jadi, pado malam kini, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, kito akan kaji hikmah-hikmah di dalam perjalanan Isra dan Mi'rajnyo Nabi. Di A yang pertamo tadi, perjalanan syariat. Jadi, dalam perjalanan syariat Nabi kito Muhammad, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, sebelum beliau naik manampuh perjalanan hakikat, sebelum beliau sampai kapado perjalanan makrifat, terlebih dahulu Nabi awak tadi, a kecek guru awak, dibadah hatinyo. Itu. Baa mangko paralu dibadah? Sebab jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, hati adolah sumber di dalam jasad kito. Hati adolah raja di dalam batang tubuah kito. Sasuai bak kecek kaji awak, bagarak tubuah karano hati, bagarak hati karano nyawa, bagarak nyawa karano nafsu. Kalau hati wak ndak elok, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, garak tubuah kito pun ndak elok. Kalau hati kito elok, garak tubuah kito pun elok. Kalau hati awak manganduang panyakik di dalamnyo, manganduang sifat-sifat Abu Jahil, garak tubuah kito pun seperti Abu Jahil. Apabilo hati awak manganduang sifat-sifat Muhammad di dalamnyo, insya Allah garak tubuah kito pun seperti Muhammad. Ambo yakin seluruh jamaah yang hadir di dalam surau Aia Janiah ko lah mangaji jo guru. A kaji nan wak kaji jo guru, hiduik nan ka kito tumpang, mati nan ka kito tumpang. Itu kaji nan wak kaji jo guru. Yo. Hiduik nan ka kito pakai, mati nan ka kito tumpang. Di dalam kaji hiduik nan ka kito pakai, mati nan ka kito tumpang, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, ndak lapeh daripado mangkaji diri dan batang tubuah kito. Awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Awal Muhammad nurani jiwa pado kito. Akhir Muhammad rohani hati pado kito. Zahir Muhammad Rabbani rupo pado kito. Batin Muhammad insani wujud pado kito. Kini kito dudukan Muhammad. Kan iyo kaji wak pako? Muhammad. Mim, ha, mim, ha. Mim di kapalo, ha di bidang bahu. Mim sani atau mim nan kaduo di pusek, dal di kaki. Dari ujuang kapalo sampai ujuang kaki di dalam kandungan Muhammad. Sahinggo a kecek kaji awak, pakai sifat Muhammad, buang sifat Abu Jahil. Takanduang di dalam A'yan Sabitah 10 parakaro. Takanduang di dalam sumangaik 10 parakaro. Ma nan 10? Sidik, tablil, amanah, fatonah, khusyuk, tawaduk, redo, sabar, pangasih, panyayang. Takanduang di dalam sumangaik 10 parakaro. Ma nyo? Kizib, kitman, kianat, baladu, riya, sum'ah, hasad, takabur, lobo, tamak. A kecek kaji. Pakai nan 10, buang nan 10. Kanduang sifat Muhammad, campakan sifat Abu Jahil. Indak salah kecek Nabi awak. Di dalam tubuah kamu ado segumpal darah. Jikok darah ko baik-baik sakalian tubuah. Iza solahat, solahat kulub. Apabilo darah itu baik, baik sakalian tubuah. Iza fasadat, fasadat kulub. Jikok darah tu rusak, binaso, mako rusak pulo sakalian tubuah. Ala wahiya qalbi. Ketahuilah darah itu adalah hati. Ko nan paralu bahas. Ya, tu mangko paralu ibadah. Kawek nan kito bantuak ikan di lauik nan ka kito hadang. Sungguah pun malam kini kito mamperingati Isra dan Mi'raj. Kito paralu Isra, hati kito paralu dibadah, kito pun paralu Mi'raj kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. A kecek kaji awak, takhalli, tahalli, dan tajalli. Tahalli, takhalli, dan tajalli. Mengosongkan. Buang. A nan ka dibuang, kizib, kitman, kianat, baladu, riya, sum'ah, hasad, takabur, lobo. Arti kizib tu a tu? Padu, padu. Papek di lua, unciang di dalam. Lain di muluik, lain di dalam. Kitman menyembunyikan, khianat menukari, baladu bodoh, riya memperlihatkan amalan-amalan kapado makhluk dengan harapan pujian, sum'ah memperdengarkan amalan-amalan kapado makhluk dengan harapan pujian. Ah, contoh itu, kok ndak di den, ndak ka gagah musajik. Kok ndak di den, ndak ka kayo si anu tu. Kok Kok ndak di den, ndak ka baubah rancak paja tu. Sangajo itu wak baco ilia mudiak lauik darek, supayo urang sakampuang tahu jaso awak, niat awak jamaah ka bapak, namo awak disanjuang-sanjuang, minyak abih samba. Itu nan sumangaik. Atu babuang ne tu mamak. Yo. Yo, itu nan sumangaik. Mampadanga-dangaan amal awak. Manyabuik-nyabuikan ibadah kito. Nah, itu nan sumangaik. Itu nan sumangaik. Kemudian yang selanjutnya yang harus kita buang yaitu sifat hasad. Atu hasad dengki. SMS, baso urang kini. Di tahu SMS? Susah mancaliak urang, sanang mancaliak urang susah. Tetangga balabiah bali onda baru, awak nan ndak namuah lalok. Urang bali Fortuner baru jo Pajero baru, awak masuak rumah sakik. Lah, laki urang ndak pulang, awak mandoa salamaik rumah awak. Aku nan dangki. Tu nan hasad. Susah mancaliak urang, sanang mancaliak urang. Urang bali onda nyo nan heboh, urang bali Pajero baru nyo ndak namuah lalok. Yo ndak, laki urang ndak pulang, mandoa salamaik di rumah. Babahayo panyakik ati ko, dek. Babahayo panyakik ati ko, bobok. Ako nan harus kito buang dahulu. Katiko sifat Abu Jahil tu lah awak buangan, lah awak kosongan di dalam kalbu kito. Kemudian wak hiasi, wak masuakan ka dalam kalbu awak sifat-sifat Muhammad, sifat-sifat Mahmudan, sifat-sifat yang terpuji, mako di situ kalbu kito manganduang nur. Atau nur? Cahayo. Katiko hati awak lah manjadi qalbun salim, kemudian jamaah bapak, hati awak lah manganduang nur, hati awak lah bacahayo, mako itulah nan mahanta naiak makrifat kito kapado Allah Subhanahu. Hanya Muhammadlah yang bisa menemui Allah, jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Hanyo Nur Muhammadlah yang sampai kapado Nur Allah. Ako nan paralu awak barasiahan. Di kito barasiahan syariat awak. Nah, sudah tu jamaah kaum ibu dan kaum bapak, ditampuah dek Nabi limo parantian. Thayyibah, Madyan, Bukit Tursina, kemudian Baitul Lahmi, kemudian Baitul Maqdis. Antaro Baitul Lahmi menjelang sampai Nabi awak kapado Baitul Maqdis, di siko Allah katokan, "Linuriyahu min ayatina." Bagi bahwa Kami perlihatkan kepadanya Muhammad sebahagian daripado tando-tando kebesaran ayat Kami. Di artinyo apo? Antaro Baitul Lahmi menjelang sampai Nabi awak kapado Baitul Maqdis, antaro parantian nan kaampek menjelang sampai Nabi kapado parantian nan kalimo, di siko Allah perlihatkan kapado Nabi alam tamsil atau alam misal, pandangan tujuah sangan ko kaji guru awak tadi dah. Ya. 17 pamandangan nan dipancaliakan Allah untuak Nabi, kapado Nabi, untuak sia ko? Untuak contoh kito selaku umat. Kemudian 17 pamandangan tadi hanyo duo nan rancak, 15 lai duo. Rancak nan partamo tadi lah disampaian dek guru awak. A tadi? Bacocok tanam. A bijo ka baniaik. Wa da te wa, kaf, fa da te kaf, wa. Kali ndak manyasa kepeang awak di malam kini? Ndak. Ndak usah ngaji. Tigo kali ulang we tadi nampak tengok. Iyo. Ado nan ampek kali jo awak tadi. Nan ka untuak inyo, nan ka untuak binie, nan ka untuak induak mintuo, nan ka untuak ayah mintuo, nan ka untuak niniak moyang. Sado macam tadi takana dek awak. Indak manyasa kepeang awak di malam kini. Karano apo? Awak maharok sawah nan sapiriang, ditanam sabanta itu, masak sabanta itu. Sakali mananam, panen berkelanjutan. Dilakean dek guru awak isuak ka gubah guru awak. Insya Allah jamaah kami ibu dan bapak. Lai baramal urang di situ, dibaco kalimah diadiahan kapado guru, mangalir lo kapado awak nan tingga jamaah kami ibu dan bapak. Amin. Kali ndak manyasa awak, ya? Ndak. Nah, tu nan partamo. Nan kaduo, jamaah kami ibu dan bapak, a nan nampak dek Nabi kuburan yang sangaik harum. Kuburan sia ko? Kuburan Masitoh. Seorang perempuan yang solihah, taat kapado suami, taat kapado Allah. Berhasil mendidik anaknyo, duo urang anaknyo, jamaah bapak, tetap di dalam taat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian jamaah kami ibu dan bapak, yang Masitah ko, menurut hikayat di dalam kitab Dardir, beliau tinggal di istana Fir'aun. Di kesimpulannyo apo? Inyo beriman tingga dengan orang kafir. Jadi nan Masitah ko jamaah bapak nyo tingga jo Fir'aun, bakarajo dengan Fir'aun. A karajo beliau tukang sikek rambuik anak perempuan Fir'aun. Hidup di tengah-tengah orang kafir, nyo tetap mempertahankan iman kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang Masitah. Tu nan mambuek kuburan Masitah tu harum. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, pado suatu maso, dalam hikayatnyo dalam kitab Dardir, Masitah ko sadang manyikek-nyikek rambuik anak parampuan Fir'aun. Dalamnyo manyikek rambuik tadi, anak bacarito kapado Masitah, anak Fir'aun tadi. A kecek anak, "Wahai Masitah, yo bana lah dianjuang tinggi ayah ambo di Mesir. Seluruh masyarakat Mesir lah mentuhankan ayah ambo. Seluruh manusia nan ado di Mesir ko lah manyunjuang tinggi bahwasonyo ayah ambo adolah Tuhan paliang tinggi." Dek mandangakan anak bacarito takah tu, a jawek Masitah, "Wahai perempuan, Tuhan engkau, Tuhan aku, Tuhan bapak engkau, Tuhan seluruh alam adolah Allah." Ruponyo dalam mangecek-ngecek takah tu, jamaah kami ibu dan bapak, nan Masitah ndak sanang hati mandanga Fir'aun jadi Tuhan. Bangkik iman Masitah, dijaweklah dek Masitah seperti tadi. Tuhan engkau, Tuhan bapak engkau, Tuhan seluruh alam adolah Allah. Sudah tu jamaah bapak, dalam manyikek-nyikek, rambuik tu tadi jadi sikek. Jatuahlah sikek Masitah. Dek pada hati Masitah mandangan Fir'aun jadi Tuhan, Ado lo Tuhan rupo selain daripado Allah. Diambiaklah sikek ko tadi dek Masitah. Dalamnyo maambiak Masitah bakato, a kecek Masitah, "Ta'isa ya Fir'aun." A baso awak tu? Mati tagalapuaklah waang Fir'aun. Tu baso awak. Ta'isa ya Fir'aun. Binasolah engkau, wahai Fir'aun. Mati tagalapuaklah waang Fir'aun. Tadangalah di anak. Mangadulah anak kapado Fir'aun. Ringkas hikayat, dipanggillah Masitah. Kemudian disidang Masitah. Wahai Masitah, ambo manarimo kaduan dari anak. Engkau sumpahan ambo binaso, berarti engkau tidak hargai aku. Sementara seluruh masyarakat di Mesir lah mentuhankan aku, kato Fir'aun. Engkau manumpang iduik di istana den, tapi den ndak engkau hargai, kecek Fir'aun. Betulkah apo indak? A jawek Masitah. Indak goyang saketek pun Masitah, Pak, Bu. Indak cameh Masitah diusia di dalam istana Fir'aun. Indak takuik Masitah kahilangan karajo. Masitah manjawek, "Ya Fir'aun, Tuhan engkau, Tuhan aku, Tuhan seluruh alam adalah Allah." Dicaliak dek Fir'aun. Yo bana bantuak e Masitah ko, bantuak e, yo bana kuno badagiak, yo bana kental. Ndak ka mungkin digoyah dek Masitah. Akhirnyo baa, dibujuak Masitah. Disuruah pasukan maambiak duo buah peti dilatakan di muko Masitah. Nan ciek peti nan duo ko dibukak. Nan ciek baisi ameh intan berlian, nan ciek lai baisi kepeng. Urang sirah sadoe. Dibukak peti nan duo. A kecek Fir'aun kapado Masitah, "Wahai Masitah, pado hari kini, peti nan duo ko den sarahan kapado engkau. Santano engkau ambiak peti nan duo ko, Masitah, tujuah turunan ndak kan habis harato engkau, tapi syaratnyo satu," kecek Fir'aun. "Akui aku sabagai Tuhan." Dek mandanga takah tu, indak kuniang Masitah dek kulik, indak putiah dek kapua. Indak tergiur Masitah dengan peti nan duo, nan ciek baisi ameh intan berlian, nan ciek lai baisi kepeng. Masitah manjawek, a kecek Masitah, "Ya Fir'aun, Tuhan engkau, Tuhan bapa engkau, Tuhan aku, Tuhan seluruh alam adalah Allah." A kecek Fir'aun, "Kok takah ko bana kareh e mada e ko Masitah, den bunuah kau basarato kaluarga kau nan ado." A kecek Masitah, "Silahkan Fir'aun, tapi sareknyo ciek, kubuan kami satu kuburan dengan suami dan anak." "Kalau takah tu kecek kau Masitah, kandak buliah pintak balaku." Disuruahlah sagalo pasukan mangumpuan kayu. Lah taonggok kayu sagadang surau ko. Dibuek tungku, kemudian dilatakan kancah di sinan. Kancah paliang gadang, dimasuakan minyak ka dalam. Kemudian dihiduikan kayu ko jo api. Api nyalo, jamaah ko nampak minyak manggalagak. Dalam minyak manggalagak 99 derajat, diambiak suami Masitah, dimasuakan ka dalam. Langsuang mati. Cubo bayangkan jamaah ko nampak. Laki awak dimasuakan ka dalam minyak angek, di muko awak, ndak ka ma hati dikatoan di saat itu. Sudah tu diambiak lo anak Masitah nan gadang, dilompek lo, dimasuak lo, digaduah lo ka dalam kuali. Langsuang sudah tu, diambiaklah anak Masitah nan sadang arek manyusu, satahun lun cukuik umuanyo lai. Ruponyo jamaah ko, Pak, suami lah mati, anak nan gadang lah mati. Dak kama ibu ati Masitah di saat itu, manangihlah Masitah. Jatuahlah aia mato Masitah ka pipi anak tadi. Anak ko dalam arek manyusu, Pak. Sudah tu anak lo nan ka diambiak. Di siko jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Karano Allah mamaliharo iman Masitah, anak nan alun ukuran pandai mangecek, a kecek anak, wahai ibunda. Sungguah pun taniayo awak di dunia, mati awak di dalam minyak angek, insya Allah Firdaus mananti kito, wahai ibunda. Baru redo Masitah di situ jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Dimasuakan anak tadi, mati. Kemudian diambiak Masitah, mati. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, kesimpulannyo apo? Matilah Masitah basarato suami dan anak-anaknyo, mati di dalam keadaan mempertahankan iman kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko nan mambuek kuburan Masitah harum. Nan kito, Pak, lain kuburan kito nan sampik tu lapang, Pak, ko. Lain kuburan kito nan kalam tu bacahayo. Lain kuburan kito harum sapanjang maso. Mako, pertahankanlah iman semenjak hidup sampai datiak nan sadatiak. Angin kan batiup, ombak nan ka basabuang. Di saat ajal Allah sampai, hendaknyo iman kito ndak tangga di dalam ati lah. Tu guno awak mangaji. Tu guno awak baguru. Tu guno awak masuak ka dalam kalimah, ka dalam tarikat. Tu guno awak kaji di dalam tarikat tu hakikat makrifat. Supayo apo? Ndak jaleh di awak nama nan sabana-bana iman. Ka lai mangaji wak jo gurunyo beko? Bawirid wak taruih. Baminggu wak taruih. Walaupun kaji itu, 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 itu sajo nan ka kito ulang jamaah kaum ibu dan bapak. Minggu kini kaji ko, minggu isuak kaji ko, tapi sabananyo jamaah bapak, itulah pusako nan ditinggaan dek guru-guru awak, nan dipakai dek buya-buya awak nan kiramah, semenjak daripado Syekh Burhanuddin sampai ka guru kito di siko jamaah kaum ibu dan bapak. Ako nan bapucuak bulek, nan baulek kundang. Jan awak ragu-ragu di situ. Yakin-yakin wak dangan kaji guru. Tagak jan bapaliang, duduak jan bakisah. Bak nyiru, bak tapian, bak guru, bak anak sasihan. Jan curang manjalo di mudiak sumpo, dapek ikan banyak mati. Apobilo wak malangga pituah guru, durhako kapado guru, tangga iman takalokan mati. Ko nan wak takuikan jamaah kaum ibu dan bapak. Iko pado anggai-anggai ambo. Yakin-yakin wak jo kaji nan lah diagiah guru. Yo. Iko nan ka manyalamaikkan diri kito dunia sampai kapado akhirat. Iko nan ka mambuek kuburan sampik lapang. Iko nan ka mambuek kuburan kalam bacahayo. Iko nan ka mambuek kuburan ado azab lapeh dari azab jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Nah, tu hikmah nan kaduo. Banyak barari. 12.30. Mano itu? 12.30 ya. Sudah tu jamaah kaum ibu dan bapak, taruih Nabi wak bajalan. Nampak dek Nabi urang nan sadang manokok kapalo. Diambiak panokok jo tangannyo surang, jamaah kaum bapak, panokok ko tadi ditokokannyo ka kapalo e. Di panokok ditokokan ka kapalo, Palokok tibo di kapalo, kapalo cayia budi. Tasubuik ka dalam, tasumbua baliak kalua. Diambiak nan gadang daripado nan tadi, ditokok lo surang, tasubuik ka dalam, tasumbua baliak kalua. Tamanung Nabi mancaliak. "Ya Jibrail, ko sia?" "Muhammad, iko contoh umat engkau nanti." "Umat ambo nan baa, wahai Jibril?" "Contoh umat engkau, samaso hidup di dunia, bumi nyo pijak, langik nyo junjuang. Nikmat Allah nyo sungkah darahan, tapi kapalonyo ndak namuah rukuk sujud limo wakatu sahari samalam. Aku urang nan pamaleh sumbayang." Tokok kapalo tu surang-surang suok. Taruih Nabi bajalan, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, nampak pulo dek Nabi urang nan batulanjang bulek. Diambiak daun salai, dilampok kubul jo dubur. Ndak ubahan seperti jawi jo kabau. Kemudian nampak dek Nabi urang ko baranang di kolam darah jo nanah. "Sia ko Jibril?" "Iko contoh umat engkau, Muhammad." "Umat ambo nan baa, wahai Jibril?" "Contoh umat engkau, samaso nyo hidup di dunia, diagiah kalabiahan razaki dek Tuhan, lah cukuik harato sanisab, kemudian nyo anggan ndak namuah mangaluan zakat." Nah, sudah tu taruih Nabi bajalan, nampak pulo dek Nabi. A nan nampak dek Nabi urang nan sadang mamakan, di hadapannyo duo buah kancah. Nan ciek dagiang lah dimasak, nan lah dirandang. Nan ciek lai dagiang busuak baulek, nan dimasak, nan dirandang ado, katuju dek inyo mamakan nan busuak, nan baulek. Ditanyo dek Nabi, "Ya Jibrail, ko sia lo ko? Nan rancak ado nan lah dimasak, nan lah dirandang, katuju dek inyo nan baulek, nan busuak." A jawek malaikat Jibril, "Ya Muhammad, iko adolah contoh umat engkau." "Umat ambo nan baa, wahai Jibril?" "Contoh umat engkau nan suko mambuek buah salek." Tahu buah salek tu, Ibu? Laki ado katuju dek inyo laki urang. Bini ado katuju dek inyo bini urang. Kok tibo dek nan padusi, padusi gata. Kok tibo dek nan padusi, padusi jongkek. Kok tibo dek nan laki-laki, laki-laki gata. Tapi di siko kali tak ado lah. Kok cancak sajo. Dari muko nampak. Taruih Nabi bajalan, Pak, Bu, nampak pulo dek Nabi. A nan nampak dek Nabi urang nan tagak di tapi jalan. Nyo pacik kayu bacangkuak ciek. Sia nan lalu dicangkuak e, sia nan lalu dicangkuak e. A kecek Nabi, "Sia ko Jibril?" "Iko contoh umat engkau ko mah." "Umat ambo nan baa, wahai Jibril?" "Contoh umat engkau yang suko mencegah atau menghalang-halangi katiko orang ingin berbuat kebaikan." Di paja tukang cangkuak ko tagak di simpang tigo. Kok ado urang nan ka pai ka surau, "Niang, Niang, kama, Niang?" "Ambo ka pai ka Surau Aia Janiah, ma dek kau?" "Manga Niang ka surau?" "Eh, kito kan Isra Mi'raj malam kini, Pak." Yo dak? Ungkue dari ulaan bana ko, tu mangko aden capek ka surau, kecek Niang ko tadi. A nan kecek paja tukang cangkuak, "Ulaan tu kan jauah tu, Niang. Manga capek bana Niang ka surau? Duduaklah siko dulu. Ari kan 8.30 tu mah, maota awak siko dulu, Niang." Akhirnyo, baa, lah kanai cangkuak Niang ko tadi. Maota lah tukang cangkuak. Sudah tu jamaah bapak, jam 9 lewat senek, nampak oto putiah masuak ka dalam. A kecek Uniang di simpang tadi, "Bantuak e ko oto baru bantuak e, Bang. Ndak pernah masuak kamari, mungkin ko ungku nan urang undang tu mah. Aden ka surau tu lai." Kecek bunian tu tadi. A nan kecek paja tukang cangkuak, manga capek bana. Tadi den lalu lun baurang di surau lai. Nan biaso awak Isra Mi'raj ko ado lo guru gak duo jo tigo ka ditagakan, tibo di ungku nan iyo bana tu je lah awak ka surau beko. Kecek paja tukang cangkuak ko. Rupo e, lah kanai cangkuak lo uniang tadi. Akhirnyo jamaah ko Bapak, sampai kini uniang nan kanai cangkuak jo paja nan tukang cangkuak indak tibo-tibo ka surau jamaah. Apo urang e? Urang yang selalu menghalang-halangi katiko orang berbuat kebaikan. Ado urang ka mangaji, nyo tukang alang. Ado urang ka mambuek musajik, nyo tukang batalan. Ado urang ka mambuek surau, nyo tukang ebohan. Apo panyakik jamaah ko ibu dan bapak? Tukang. Ha? Taruih Nabi bajalan, ko awak main patas nyo lai, Pak. Taruih Nabi bajalan, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, nampak pulo dek Nabi. A nan nampak dek Nabi urang nan barandam di kolam darah, kolam nanah, panuah dek batu. Kemudian jamaah kaum ibu bapak, batanyolah Nabi kapado malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ya Jibrail, man haula'i? Siapa mereka ni, wahai Jibril?" "Ya Muhammad, iko adolah contoh umat engkau." "Umat ambo nan baa, wahai Jibril?" "Contoh umat engkau, samaso hidup di dunia, nyo suko anak Cino mati tabalam, tabanam salang limo ganti anam." Rentenir, tukang paganaan ketek, yang kayo, yang hiduik di pitih riba. Wa ahallallahu bai'a wa harrama riba. Allah itu menjualkan bai', Allah itu menjualkan jual beli, mengharamkan riba. Atu nan buruak nan ka kito tingga. Anak Cino mati tabanam. Salang limo ganti anam. Salangan sajuta ganti sajuta duo, lintah darat. Babahayo. Nah, taruih Nabi bajalan, nampak pulo dek Nabi urang yang mancakar wajahnyo, mancabiak dadonyo jo tangannyo surang, jo kukunyo surang nan tabuek dari timah, dicakar dado, dicabiak wajah, cayia budi hancur lebur. Kemudian jamaah kami undang ka bapak, elok tu baliak. Dicakar lo lah dado ko baliak, dicabiak-cabiak lo lah wajah ko. Sia ko Jibril? Iko contoh umat engkau Muhammad. Umat ambo nan baa, wahai Jibril? Contoh umat engkau samaso hidup di dunia, inyo suko mampakecekan aib saudaronyo. Nyo suko mamakan dagiang manusia. Sia tu? Tukang gunjiang, tukang gibah, induak-induak parabola. Di siko ado nyo induak parabola? Indak ado, leh? Alhamdulillah. Kalau di kampuang ambo ado bana induak parabola. Lembie, lembie ampek tu. Babahayo, tinggi sinyal. Banyak siaran dapek inyo. Dak sinyal aja nan tinggi doh, siaran ge banyak dapek inyo. Di dek kabanyakan sinyal dapek inyo, jamaah bapak, di ma jo suduik kampuang, di ma jo suduik nagari, indak laki sia nan indak pulang tangah malam bagai, jaleh bana dek paja ko jamaah kito. Ado nan induak parabola? Di siko ado? Ado induak? Alhamdulillah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, doso gibah, doso gunjiang tamasuak doso yang kabir. Doso nan gadang. Baa mangkonyo tamasuak doso kabir, doso nan gadang? Karano syarat taubat dan doso gibah ko, doso gunjiang ko Allah ampuni, syarat taubatnyo apo? Awak harus mandapekan maaf dari urang nan wak pakecekan, atau nan wak pagunciangan. Di ateh ngalak kacik tu. Sudah urang wak pakecekan dari jam 7 sampai jam 9. Jam 10 wak mangangkang-ngangkang ka rumah. Pai mamintak maaf, di ateh ngalak tangah tu. Niang, Niang, maaf ambo, Niang. Tadi dari jam 7 sampai jam 9 lah lanyah Niang bapakecekan di lapau. Kini ko takana bana, takana kaji nan disampaian dek guru. Kini ambo mamintak mohon maaf lahir dan batin ka Niang, sagalo kecek ambo nan di lapau tadi nan mampakecekan Niang. Lian tiang nan model tu jamaah kulo, Pak. Kok ka lanteh bana nan wak mamintak maaf tu, kiro-kiro urang nan wak pakecekan tu lai langsuang magiah maaf? Ndak, jankan magiah maaf, manggameh-gameh muncuang awak tu. Jo bana nan urang ko, ya. Sudah den ko pakecekan ko malangkah pulo ka pai-pai mamintak maaf. Jankan maaf dek dia lai digameh-gameh muncuang awak baka. Jadi jamaah kulo, Pak, mamintak maaf, memberikan maaf, itu karajo nan paliang barek. Salamo ko wak ado mampakecekan urang, pernah wak mamintak maaf ka urang tu? Kiro-kiro kok wak praktekkan kaji bisuak jam apo lian wak manuruik urang wak tu? Hah? Jadi kesimpulannyo apo? Mamintak maaf karajo nan barek. Mandapek maaf dari urang nan wak pakecekan tu karajo nan barek pulo. Jadi kesimpulannyo apo? Baganti bagunciang. Tu kesimpulannyo. Baa caro baganti ko? Mangecekan urang ko nan rasuah, apolai kito nyo induak ko. Sadang ka dapua, yo ndak? Sadang ka dapua, sadang mambuek randang, katiko urang ka baralek, randang salasai, urang salasai lo dek inyo. Apo karajo nyo induak bana ko jamaah? Randang salasai, urang salasai lo. Itu bodoh. Tapi di siko kami dak apo. Kami di Ulakan yo, Pak. Kami di Ulakan yo, Bu. Siko ko cancak. Wanita-wanita salihah sajo. Dari pancaran wajah nampak jamaah tu. Nah, taruih Nabi bajalan nampak pulo dek Nabi. A nan nampak dek Nabi jamaah kami budak ko apo, urang nan bababan. Yo, baban sajujuangan panuah, yo ndak? Kemudian baban nan sajujuangan ko ndak taangkek, ndak takiak, ndak tajujuang dek inyo, baambiak lo baban, celek batonggok lo ka kapalo. Baban nan ketek ko sajo nan ado di kapalo ko lah ndak tajujuang, baambiak lo baban ciek lai. Sia ko Jibril? Muhammad, iko contoh umat engkau. Umat ambo nan baa, wahai Jibril? Contoh umat engkau indak samasonyo hidup, indak amanah di dalam jabatan. Indak salasai jadi wali nagari, indak mancalek lo jadi DPR. Lah kanai tasingguang jamaah ko, Pak, lah kanai korupsi, ndak salasai jadi DPR, mangangkang lo ndak jadi bupati. Apo nan banyak jamaah ko, bukan? Arti, ndak salasai jadi wali nagari, nan ndak jadi DPR. Baban wali nagari ko barek, ko ndak tajujuang dek nyo, nan ndak jadi DPR. Ndak salasai jadi DPR, nan ndak jadi bupati. Nah, taruih Nabi wak bajalan, nampak pulo dek Nabi, a nan nampak dek Nabi jamaah kami budak ko, Bapak, yaitunyo jawi gadang masuak ka batu ketek. Sudah tu nan ndak kalua, ndak namuah kalua. Sia ko Jibril? Iko contoh umat engkau. Umat ambo nan baa, wahai Jibril? Contoh umat engkau nan gadang ota, nan kecek indak bapikia takalo ka mangecek. Yo ndak? Kato talompek suruik ka balakang sulik. Sia tu? Urang nan talak tigo. Ako nyo ko jamaah. Dek parapo, eh? Dek hati e palabo, e dak? Urang rumah e talambek mambuekan kopi, urang rumah e dak sempat manakiangan nasi, gapo e tibo. A kecek paja ko, yo bana ndak urang kau doh, Piak, ndak kau apehan den kini, iko nan ka sanang dek kau nyo ko. Mulai kini ko juo, detik kini ko juo, kau den talak tigo kontan. Den talak tigo lah jatuah, ati padak, ati balabo. E dak? Diambiaklah karuang balang ciek, dimasuakanlah baju ka dalam karuang tu. Ndak diambiak aso itam ciek, dimasuakan baju ka dalam aso tu. Yo? Lah masuak baju ka dalam aso itam, ka dalam karuang, jamaah ko nampak nyo manonoh e kalua tu. Ndak maengong-engong ka balakang tu. Dipacikannyo di rumah, Jo, bapikialah, Jo. Manga bajalan jo, Jo? Indak ado cito, ko nan ka sanang dek kau tu. Ko babayo bajauah. Sudah tu jamaah ko nampak, yo, ndak ka mungkin lai dek balabo juo. Tantu kito nan padusi ko lah takuik mancaliak laki-laki balabo tu dak? Ko awak ko nan kanai tangan ko adi padian tu lah lai. Dipulanglah nasib kapado Allah. Rupo e jamaah, ibu-ibu dan bapak, tibo di tangah jalan, paja ko turun dari rumah, nyo bajalan manonoh kalua, tibo di tangah jalan, tumbuah panganai. Sasa e mulai tibo. Ah, kecek paja ko, baa kok tibo bana den jatuah, ciek ge salah. Manyasa. Nah. Sudah tu jamaah tu nampak? Baleh. Kalau talak lah jatuah, tantu pai dari rumah, ka kama awak lai? Hah? Pai awak ka rumah gaek. Rupo e jamaah tu nampak, awak ndak lo pandai, ndak lo patuah jadi urang laki-laki. Jadi mamak urang ndak lo pandai. Yo ndak, karajo manggadai jo manjua je nyo, tantu kamanakan labiah bangih sado e. Kasudahannyo baa? Takuik pulang ka rumah gaek, tapaso mancari surau tingga. Ko babayo ko jamaah. Disangko kok lai ado tuanku jo labai surau tu. Ko dak sorang juo nan ado. Wak tibo di surau. Rupo e, batapian hari tu tu, ujan patuih kilek. Awak tadi ka makan, dak jadi makan, tibo di surau, aia ujan patuih kilek lo. Tantu tapaso mambuek angko limo di surau. Duo masalah e. Nan ciek aia dingin, salimuik ndak ado. Nan kaduo, paruik litak awak ka makan tadi ndak jadi rasai lah. Sudah subuah, diengong-engong jo kalua. Disangko kok lai ado urang nan ka manjapuik awak. Sudah subuah, sudah luhua, dicaliak-caliak lo kalua. Kok lai disangko kok lai ado cucu jo anak ge pai manjapuik awak. Rupo ndak sorang juo nan tibo, jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Malanglah nasib tu. Rasailah lalok di surau. Nah, ko kapado kito laki-laki ko, jan parabo nak. Talak pekerjaan yang halal, tapi Allah murka, Allah banci, jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Pekerjaan yang halal tapi Allah banci adalah talak. Baa juo ka bangihnyo awak ka bini awak, sakali jangan cah carai, cah carai, cah carai. Ado lo sabagian ka tibo nan cah carai, cah carai, kan kecek muncuang. Cah talak, cah talak, cah talak. Eh, tu je bah muncuang, dak baraja paja pun jadi mulai ko. Siko kan ado lah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Nah, taruih Nabi wak bajalan, ari lah ampia jam 1, dak dibaco bana sado doh. Tibo Nabi awak di Baitul Maqdis. Masuak Nabi ka dalam, sudah tu jamaah nampak azan malaikat Jibril, yo ka ditambahan mi'raj malam kini. Dak disuruah sinan nak tambahan bisuak. Tu lain lo jamaah. Hah? Jadi sinan lo pian. Nan siko, siko lo pian. Iyolah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, azan malaikat Jibril, turunlah seluruh arwah para-para nabi, kemudian iqamah malaikat Jibril, kemudian para nabi tadi, arwah para nabi tadi bersaf-saf. Indak satu pun di antaro arwah nabi nan ado, indak ingin nyo mengimami solat. Di akhirnyo, menurut keterangan, diambiaklah tangan Nabi dek malaikat Jibril, digagang ka muko. Nabi lah mengimami solat katiko itu. Aku nan imam sekalian para nabi, imam sekalian para rasul. Nabi Muhammad, Muhammad itu orang awal dan orang akhir. Secaro batinnyo Muhammad dahulu, secaro zahirnyo Muhammad kudian. Nah, ma nan tuo Muhammad pado Nabi Muhammad? Ma nan tuo Muhammad pado Adam? Tuo Muhammad. Ma nan dahulu Nabi Adam pado Nabi Muhammad? Muhammad. Nabi Muhammad, Nabi Adam. Dahulu Nabi Adam. Ma nan tuo Muhammad pado Adam? Nabi Muhammad. Tuo Muhammad. Di dalam Rawi ado kaji tu, Bu. Urang baliku di dalam Rawi nan kaduo, ruwiya anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala kuntu nuran. Diriwayatkan bahwa sesungguhnyo Nabi berkata, Nabi, kato Nabi, "Kuntu nuran," ado aku adolah nur. Dari hadapan Allah Subhanahu. Kemudian jamaah berapa? "Ayyakhluqa Adama bi alfai am." Sebelum bahwa menjadikan Allah akan Adam bi alfai am, 2000 tahun. Ma nan tuo? Tuo Muhammad. Di Nabi bakato, kecek Nabi, "Ambo adolah nur. Aku adolah nur dari hadapan Allah. Nur Muhammad terjadi dari nur Allah." Sebelum itu, sebelum Allah menjadikan limbago Adam, tubuah nan kasa, jamaah kami bapak, bara lamo terwakafnyo? 2000 tahun. Di dalam kaji tu awak, di siko Adam bakato, Muhammad bakato. Kato Muhammad, "Ana abu arwah, aku adolah bapak sekalian roh. Ana abu jasad, aku adolah limbago tubuah nan kasa." Di siko kaji awak. Latakan nan lahia tampek nan lahia. Dudukan nan batin di tampek nan batin. Secaro lahiriah, niniak moyang kito Adam alaihissalam. Secaro batiniah, asal baasal kito daripado Nur Muhammad. Buluah bukanlah buluah, di dalam buluah pandan. Tubuah bukanlah tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad. Aku nan bapak sakalian arwah. Inyo nan partamo, inyo yang tarakhir. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Itu salawat itu. Nah, jemaah hadirin yang dimuliakan Allah. Diimami solat katiko itu oleh Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah beliau selesai solat, kemudian jamaah kurabat ditatianganlah di hadapan Rasulullah tigo galeh aia. Nan ciek aia putiah, nan ciek aia susu, nan ciek lai aia tuak. Di tigo galeh ko tadi, aia susu talatak di tangah. Diambiaklah dek Nabi aia susu. Ah, kecek malaikat Jibril, benar pilihan engkau Muhammad. Satat tu, benar pilihan engkau. Sudah tu jamaah kami barapak, ah, kecek malaikat Jibril, santano engkau ambiak aia matah tadi Muhammad, mungkin hamba hati umaik engkau mamandang akhirat, mamandang agamo. Santano engkau ambiak aia tuak tadi Muhammad, mungkin mabuak paniang umaik engkau mancaliak dunia. Sadangkan lai aia susu nan diambiak dek Nabi, lai hamba juo ati awak kapado agamo. Lai mabuak juo awak dek mamandang dunia. Iyo, bo. Bahimpun duo karajo, nan ciek karajo akhirat, nan ciek karajo dunia, ma nan wak piliah? Nan ciek minggu ka surau, nan ciek lai pai bagalek ka padang, ma nan wak piliah? Wah, tu bro. Lah iyo bana. Bagalek tu bisa lo nyo dah. Siang tu dah bagalek. Kalau baminggu ka surau bang, malam nyo dah. Di duo-duo diambiak. Alek dituruik, minggu ka surau dituruik. Kadang-kadang kan alek ko jadi alasan dek awak baminggu. Tangku baa awak ka minggu ko, alek banyak bana ko. Yo ndak tibo awak patang ko, Buya, pi panggilan jauah bana ka Padang, Buya. Tu nan banyak dek awak. Nah, kalau urusan dunia nan manjadi alasan dek awak untuak urusan akhirat, berarti lah kalah iman kito. Tapi jamaah kami undang bapak, wak dahuluan urusan akhirat, pasti dunia ko mai. Nah, sudah Nabi wak minum, turunlah janjang duo tanggo. Nan ciek tabuek dari perak, nan ciek tabuek dari ameh. Basipijak Nabi awak di janjang perak, basigantuang Nabi di janjang ameh. Mandaun janjang ko naiak, tibo Nabi awak di langik nan partamo, batamu baliau dengan Adam alaihi salam. Menurut keterangan Pak Buk, Adam ko sadang duduak-duduak. Duo karajo Adam nan dipandang dek Nabi awak. Partamo, Adam ko salalu maengong ka suok. Katiko nyo maengong ka suok, nyo galak, nyo sinyum. Ati sanang. Sudah tu, Adam dicaliak dek Nabi maengong ka kida. Katiko nyo maengong ka kida, jamaah kami bapak, inyo manangih, inyo baibo ati. Batanyolah Nabi kapado malaikat Jibril, "Wahai Jibril, urang tuo ko sia lo ko?" Iyo ndak? Baa kok takah ko ko, mancaliak ka suok nyo galak, nyo gembira, mancaliak ka kida nyo manangih, nyo baibo ati. Sia ko nan tuo ko, manga ko takah ko karajo e? Ah, kecek malaikat Jibril, "Ya Muhammad, iko adolah anduang moyang engkau Adam alaihi salam." Mancaliaknyo ka suok Muhammad galak, Atinyo sanang, dia tu mamandang umatnyo sadang bergembira ria di dalam jannah Allah, di dalam firdaus Allah. Mancaliak nasib anak cucunyo, maengoknyo ka kida manangihnyo baibo, dek a tu mancaliak nasib anak cucunyo nan sadang baranang di dalam narako. Masuak Nabi ka kida. Tibo di kida tu nampak dek Nabi, induak-induak diambiak abuak, digantuangan ka ateh. Sudah digantuangan ka ateh, diambiak suduang, diantak kamaluan induak-induak tu. Cayia budi hancur lebur, pakiak-pakiakan tolong-tolong. Ya Jibrail, ko sia ko? Ya Muhammad, iko contoh umat engkau nanti. Iko adolah azab umat engkau nanti. Umat ambo nan baa, Jibril, contoh umat engkau yang suko manjual harga dirinyo. Atu caro awak, perempuan-perempuan penghibur, perempuan-perempuan pelacur. Diambiak lo taruih Nabi bajalan, nampak pulo dek Nabi. Diambiak kakinyo, digantuang kaki ka ateh, perempuan lo baliak. Sudah tu diambiak, anu, namo ko? Obor, dilatakan ka abuaknyo. Tapanggang abuak ko, ituangan detik, jamaah rampak jo panak-panaknyo tabosek. Pakiak-pakiakan ampun-ampunan. Ya Jibrail, ko sia ko? Ya Muhammad, iko contoh umat engkau nanti. Iko azab umat engkau nanti. Umat ambo nan baa, Jibril, contoh umat engkau, azab umat engkau yang indak namuah menutup auratnyo. Oh, babahayo jamaah. Kito dek awak aurat. Ma nan aurat kito nan padusi? Di luar solat, jamaah keempat, aurat kito nan padusi illa wajah, kecuali muko dan telapak, seluruhnya aurat. Kalau di dalam solat, ma aurat kito? Illa wajah, kecuali muko, seluruhnyo aurat. Bara banyak kini jamaah kaum ibu dan kaum bapak, mereka-mereka mempertontonkan aurat. Kalua dari rumah jamaah kaum bapak, kapalo ndak dilampok, aurat ndak ditutup, ndak namuah mamakai jilbab. Sagalo urang ndak namuah malampok kapalo tu, a nanti tu azabnyo jamaah kaum ibu. Jam 3 eh. Taruih Nabi bajalan, tibo Nabi awak di langik nan kaduo. Basobok jo Nabi Isa dan Yahya. Taruih naiak ka ateh, tibo di langik nan katigo, batamu dengan Nabi Idris. Taruih ka ateh batamu dengan Nabi Yusuf. Taruih ka ateh tibo di langik nan kalimo, batamu dengan Nabi Harun. Taruih ka ateh jamaah kaum ibu dan bapak, lah tibo Yusuf tadi, ampek Idris. Jelas? Pertamo Adam, langik kaduo Isa dan Yahya, kemudian langik nan katigo Nabi Yusuf, langik nan kaampek Nabi Idris, langik nan kalimo Nabi Harun. Tibo Nabi di langik nan katujuah, batamu Nabi awak dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ibrahim ko menurut keterangan di langik nan katujuah nyo sadang duduak-duduak basanda-sanda di Baitul Makmur. Puluhan ribu malaikat di saat itu bertawaf di situ. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik syarika laka labbaik. Tawaf di situ. Salasai tawaf, babaliak-baliak. Tapi, tibo lo ciek lai. Tu lah nampak dek Nabi. Sudah tu Nabi bajalan. Ditanyolah dek Nabi, "Sia ko Jibril?" "Iko adolah Ibrahim alaihi salam." Kemudian didoakan Muhammad, kemudian saling marhaban mereka baduo. Sudah tu, nampaklah dek Nabi duo wajah. Nan partamo wajah putiah nan sangaik barasiah. Nan kaduo wajah abu-abu patiak. Sudah tu jamaah bapak dicaliak dek Nabi awak wajah abu-abu ko, nyo masuak ka dalam kolam, nyo mandi di dalam kolam, kemudian kalua dari kolam tadi, tadie abu-abu pakek ruponyo lah jalak. Masuak lo nyo ka kolam ciek lai jamaah kami budak bapak. Ya ndak? Kalua dari kolam tadi, alah agak mulai mamutiah. Masuak ka kolam nan katigo, jamaah kami budak bapak, kalua dari kolam nan katigo, lah samo jo wajah nan putiah ciek lai ko. Artinyo wajah putiah nan barasiah. Ah, kecek Nabi awak, ya Jibril. Iko a lo ko, wajah nan putiah barasiah ko sia ko? Iko nan abu-abu ko sia ko, wahai Jibril, kato Nabi. Ah, jawek malaikat Jibril, ya Muhammad, iko nan putiah jaraniah barasiah ko, iko adolah wajah-wajah umat engkau. Salamonyo hiduik di dunia, jamaah kami budak bapak, parintah Allah nyo laksanakan, larangan Allah nyo tinggalkan. Itu. Iko nan abu-abu ko sia ko Jibril? Iko wajah-wajah umat engkau nanti ko Muhammad. Umat-umat ambo nan baa, wahai Jibril? Umat engkau yang suko mambuek kebaikan, kemudian maksiat tetap nyo karajoan. Parintah Allah nyo laksanakan, larangan Allah ndak nyo tinggaan. Sumbayang rajin, manonton orgen ndak lo pernah tingga. Sumbayang iyo, bahampok taruih juo di lapau. Angko nyo ko jamaah kami budak. Atu nan wajah abu-abu. Ujuang-ujuangnyo disakuah. Masuak ka dalam kolam. Ah, namo talago tu Al-Kausar. Di jamaah ko nampak, ah, di siko latak kaji awak ko. Aia sambilan dalam kaji si mayat. Dibasuah tigo, di tangah tigo, di suok tigo, di kida. Lahiriah aia ko talatak di sambilan galeh, sambilan cawan. Lahiriahnyo aia sumua, lahiriahnyo aia talago, batinnyo Al-Kausar, yang tarabik daripado Nur Muhammad, nan barasa daripado Nur Allah. Siriah dipulangan ka gagang, pinang dibaliakan ka tampuak, dima asa aia, kama kambali aia. Yo, dima asa aia, kama pulang aia. Adek labai kameh ko ne ko jamaah kami budak. Lakek tigo di tangah, tigo di suok, tigo di kida. Ikolah hakikat aia sambilan. Artinyo apo? Mengembalikan si mayat ko tadi kapado Zat yang Maha Suci, Allah Subhanahu. Katiko aia sambilan lakek kapado si mayat, si mayat kambali ka hadirat Allah, ndak babaliak ka dunia. Sahinggo a kecek dulu, kalau ndak lakek aia sambilan kapado si mayat, si mayat babaliak ka dunia jadi antu. Tu pituah guru-guru kito. Apo kaji aia sambilan jamaah? Disucikan sabalun menghadap kapado Maha Zat nan Maha Suci. Nah, taruih Nabi bajalan, kemudian jamaah bapak, bapasanlah Ibrahim kapado Muhammad. Apa pasan Ibrahim kapado Muhammad? Wahai Muhammad, tolong sampaian pasan ambo ciek ka umaik engkau, katiko engkau babaliak Isra Mi'raj ko. Atu pasan Ibrahim, suruahlah umaik engkau baladang salaweh-lawehnyo di dunia untuak ladangnyo isuak di akhirat. A ladangnyo tu Ibrahim, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Katiko wak baco di dunia sakali jamaah bapak, ribuan tanaman Allah siapkan untuak kito nanti di dalam jannah Allah. Ko ladang wak. Ingin wak balabo ladang wak di akhirat? Lah ingin kito mamparbanyak ladang awak di dunia? Mako bacolah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Lah sudah diwiridan dek guru. Sudah sumbayang diajak wak mambaco Allahumma antas sampai akhir. Sudah tu dibaco tahmid 33 kali. Subhanallah, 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 33. Sudah tu, alhamdulillah. Tasbih pertamo, sudah tu tahmid. Alhamdulillah, alhamdulillah, 33. Sudah tu ditutup dengan Allahu Akbar, 33. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, ditutup dengan La ilaha illallah paling kurang 10 kali. Istiqamahan iko jamaah kami, ibu dan bapak. Aku nan untuak ladang wak di dunia, ladang wak di dunia untuak ladang wak isuak di akhirat. Nah, di sudah sumbayang tu wak jan pagageh bana. Sasampik-sampik balai laluan nan gajo. Baa jo sibuk urusan dunia awak, duduak awak sudah sumbayang tu. Dibaco Allahumma antas salam, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Dipati dengan la ilaha paling kurang 10, istiqamahan iko jamaah. Sudah tu awak tambah lo ladang awak dengan wazikirkan pagi patang, Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. 1000 kali wak baco pagi, 1000 kali wak baco patang. Ndak talok dek wak 1000 kali, 100 pagi, 100 patang. Ndak talok 100 pagi, 100 patang, paling ndak 10 tiok sore, 10 pagi, jamaah pangibur dan bapak tu paling kuat. Kita lok dah. 10. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. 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 Buliah awak baco dulu. Buliah lo awak zikirkan secara irama basamo-samo, tapi dengan syarat hadir hati kepada Allah Subhanahu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, hanyo mengingat Allah, jiwa kito akan tentram. Fazkuruni azkurkum wasykuruli wala takfurun, kata Allah. Aku ladang nan kito. Taruih naiak Nabi awak, tibo Nabi awak di Sidratil Muntaha. Taruih ka ateh dari Sidratil Muntaha, naiak Nabi awak ka Rafraf, sampai ka Mustawa Rahman, sampai Muhammad di Hadratul Qudusiyah. Di situlah Muhammad bertemu langsung dengan Zat Allah yang azim. Dek mancaliak Zat Allah yang azim, lidah kalu ndak bisa bakato. Manitiak aia satitiak dari tiang aras, jatuhlah ka lidah Muhammad, baru Muhammad bakato. A kato Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Manjawek Tuhan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." A kecek Muhammad, umaik ambo baa? "Assalamu alaina wa ala alihi wa sahbihi." Baru di situ jamaah kami muda bapak. Dek lah buliah kandak Muhammad, lah buliah kandak umat, baru Muhammad bertawajuh kapado Allah. A kato Muhammad, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Allahu sirri wa ana sirruhu, wujudku Allah samato-mato. Ako nan Mi'raj jamaah. Hari lah jam 1, akhir kalam manyambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.